Hello viewers, apni khan sob ke swagat kuri ase News Now te. Ami Imli Senlaimchen, etia headlines janai dibo. Sewak Rio Colony, Ward 14, Dimapur te phochor 1:35 phale dangor jui ulai kena choita ghor julai dishe. Etu hadsa te 10 ta parivar nuksan hoishe aro 20 lakh kimat laga saman biya kuri dishe. Dimapur Police pra Police Commemoration Day manishe Thursday din. Etu sal bi Nagaland Police 14 June Pradesh ke seva kura homoi mot hoishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio janaishe local musicians and chorister khan karone 4 din free training thakibole ase Embassy of Latvia logot mili kena. Workshop to Mountain Music Academy Dimapur te November 8 pra 11 tak thakibo. Department of Power, Dimapur Electrical Division pra Nagarjan pra loi kena Greenwood Junction half Nagarjan Dimapur rasta te 132/3 kV pra 11 kV trunk line charge kuribole ase Friday phochor 5 baji pra. Rasta te aha ja khan ke hoshiar kuribole janaishe. Nagaland te tel dam utha aru bi 2 din piche te itu uthishe. Petrol aro diesel bi itia to rupees 100 bar hui jaishe tinta district, Tuensang, Kiphire aro Noklak te. Aro itia details janai dibo. Desh laga sipai khan 21st October 1959 Ladakh border te patrolling jai thakia samay tai khan ke Chinese forces khan pra duri kena murai dishe. Itu hadsa laga opor te hotai sal 21st October te Police Commemoration Day manai. Dimapur Nagaland Police pra bi Dimapur Commissioner Police Officer ke Commemoration Day manishe. Shri Hotihu Tetso IPS CP Dimapur pra bi tai laga kotha te koishe, itu sal 377 police personnel desh laga kam aro raksha kuria samay murishe aro 14 June to moi khan laga pradesh pra thakishe koi kena janaishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Embassy of Latvia logote mili kena 4 din free training local musicians aro choristers khan karone thakibole janaishe. Rio pra tai laga Twitter te koishe, choir aro voice conduct kuribole Latvia, India aro TaFMA Nagaland pra organize kuria to bishi khushi ase. Rio pra program to kamyab hobole janaishe aro artist Bertulis ke modot dia karone dhanyavad dishe. Itu workshop to Mountain Music Academy Dimapur te November 8 pra November 11 tak thakibo. Aro Ambassador Latvia to India Artis Bertulis pra inaugurate kuribo. Workshop to November 13 Regional Center of Excellence for Music and Performing Arts Kohima te concert rakhi kena khotom kuribo koi kena janaishe. Executive Engineer Dimapur Electrical Department Engineer Y Akito Sema pra press release te janaishe, Nagarjan pra loi kena Greenwood Junction half Nagarjan Dimapur rasta te 132/3 kV pra 11 kV trunk line charge kuribole ase Friday phochor 5 baji te. Department aro janaishe Electrical Colony pra loi kena Nagarjan aro Kuta Village ja laga rasta te electrical line charge kuribo. Kuta bosti te bijli karone itu nimite janta khan ke rasta te aha ja homoi bishi hoshiar kuribole janaishe. Nagaland laga first guitar festival Just a Venue Mokokchung te rakhibole ase October 22, 2021 te. Sources hisab festival te guitar workshop aro pehchan guitarist aro live demo performance thakibo. Festival te aro kishim kishim music schools, tutors, mentors khan bi hissa lobo aro live six string guitar competition bi thakibo. Itu laga festival to Mokokchung Event Management milai kena Task Force Music Arts aro Naga musicians pra organize kuri ase. Organizers khan audio aro video production opor dhyan dibo marketing barabole. Event te music dukan aro nijor laga saman khan janta ke dikhai bole koi kena janaise. High Court Legal Services Committee pra High Court Bar Association Kohima Bench logote mili kena vakil khan karone legal profession seminar tin din loise. Seminar to 28 October High Court te loise. Guwahati High Court Kohima Bench vakil Justice Songkhupchung Serto koise, wakil khan laga kam to bishi dukh aro digdari samna kure, aro notun judge khan kam kuri ja same poisa kamabole digdar ase. Guwahati High Court laga notun additional judge pra notun vakil khan ke bhal pra mon di kena kam kuri kena tai khan naam kamabole koshish kuribi koise. Seminar te duita sessions thake aro sources person Lakshmidhar Pangari, Senior Advocate, Odisha aro Kolkata High Court pra Article 226 aro 227 Constitution of India aro Service Jurisprudence laga ki alag alag itu khan laga opor kotha patise. C.T. Jamir, Senior Advocate, Guwahati High Court, Kohima Bench pra bi professional ethic opor te kotha patia janise. Union Home Minister Amit Shah jua rati te Uttarakhand ponchise. Pradesh te hoi thaka flood halat opor sabole. Shah to Thursday din Chief Minister Pushkar Singh Dhami pra Dehradun Airport te swagat kurise. Report hisab te Shah to hawa te flood pra bia lagi kena thaka khan sabo. Itia tak manu flood pra mura to 52 te ase. 17 manu jokhom hoi kena ase aro panch jon to gayab hoi kena ase. Manu mura bitor te 28 to Nainital pra ase koise. Aro official statement hisab te bishi manu to ghor bhangi kena ja pra murise aro 46 ghor to bia hui jaise koi kena jani paise. Ekta asurit kahani te class 7 te puri thaka student ke teacher pra mari kena hatya kuri dise homework pura nakura nimite. Hadsa to Wednesday te huise, Churu District, Rajasthan te police pra janaise. Itu katil to giriftar kuri kena ase. Education Minister Govind Singh Dotasra pra mon dukh janaise itu hatya opor aro officials khan ke school laga pehchan to bon kuribole hukum dise. 13 sal Ganesh to private school te parai kuri thakise. Tai ke teacher pra bia pra mari kena hospital te lui jaise. Hoilebi doctors pra tai ke mot huise koi kena janaise. Madhya Pradesh te Indian Air Force laga firefighter jet Mirage 2000 crash kurise koi kena khobor huni paise. Ekta technical malfunction thakia nimite itu fighter jet to crash huise aro pilot to jet crash nahoa time te ulai jaise koi kena Indian Air Force pra Twitter te khobor janaise. Superstar actor Shah Rukh Khan pra tai laga chokra Aryan ke Arthur Road jail te log kurise. Maharashtra sorkar pra Covid niyom khan komti kuri dia piche te Shah Rukh Khan aro Aryan to log kuria to taijon laga bitor te first meeting ase. Aryan ke 3rd October te giriftar kura piche te khobor pa hisab te Shah Rukh Khan to Aryan logote jail laga meeting hall te 20 minute karone kotha kurise. Mr. Khan, Mr. Khan, your Actor Shah Rukh Khan tai laga bacha Aryan Khan ke log pa kotha hua sat sat Narcotics Control Bureau pra actor laga ghor raid jaise koi kena jani paise. NCB laga officials khan documents duri kena Shah Rukh Khan laga ghor laga Mannat ponchise. Itu raid ja homoi actress Ananya Pandey ke bi mati kena sawal kuribole ase. Itu raid ja opor te aru bi jankari rukhi ase. Odisha te West Bengal laga drugs bikri kura manu ekta ke police pra National Highway 16 Tangi laga osor te giriftar kurishe koi kena khobor huni paishe. Brown sugar 1.04 kg, kunto 1 crore dam lak ase, Odisha laga Special Task Force pra paishe koi kena khobor janai dishe. Khobor pa hisab te Odisha Special Task Force pra itu sal majote 41 kg laga heroin aro brown sugar paishe, aro ganja 86.81 kg laga paishe. Itu hi nohoi kena STF pra itu sal majote drug bikri kura manu ke 100 dhurishe koi kena khobor huni paishe. Purana US President Donald Trump janaise, tai nijor laga social networking platform Truth Social to jaldi launch kuribole ase. Platform to aha moina te beta launch shuru kuribole ase, invited guest nimite, aro Trump Media and Technology Group pra malik kuribo. Platform subscription video on demand service launch kuribole ase. Aro itu sat sat non-woke entertainment programming bi shamil thakibo. Trump ekta statement te janaise, Truth Social aro TMTG banato dangor tech khan laga na insafi opor uthibole nimite ase. Trump to poila bi Facebook aro Twitter milai kena kishim kishim social media sites pra bon kuri dishe. Tai laga supporters khan pra January 6 te khatira kam bishi kura nimite. Trump Media and Technology Groups aro Blank Check Company Digital Acquisition Corp mili kena TMTG to dangor company banabo. Pakistan Prime Minister Imran Khan pra dusra desh laga matha pra saman dia khan bikri kuri dishe koi kena ilzam lagaishe opposition parties pra. Reports hisab Gulf Prince pra Imran ke $100 million khari dia to Imran Khan pra Dubai te bikai dishe. Aro Prince pra bi itu khobor to huni kena ase. Pakistan Muslim League Nawaz Punjab President Rana Sanaullah pra Wednesday te koise, Pakistan te itu bika laga kotha karan dusra desh pra badnam kuri ase. Jo moina Pakistan sorkar ke foreign heads pra Prime Minister ke gifts dia laga details janta khan ke janai bole koise. Kintu Pakistan sorkar pra mana kuri dishe. Itu karone nijor manu aro dusra desh pra bharosa nathakia hoise koi kena janaise. North Eastern China laga capital Liaoning restaurant ekta te gas phutise Thursday phochor te. Report hisab te manu mura to tinta te uthise aro 30 manu jokhom hui kena ase. 25 fire trucks aro 110 firefighters hatsa hua jaga te search aro rescue operation chuli ase. Itu blast pra bishi building laga khirki bhangi jaise aro itu pra gari khan park kuri kena thaka te lagise koise. Puchtach jai ase koi kena officials khan pra janai dise. Taliban khan pra ekta Afghan junior women's national volleyball team laga maiki ke gola kati kena hatya kuri dishe koise team coach pra. Maiki laga naam to Mahjabeen Hakimi thakishe aro itu hadsa to October shuru hua samay hoishe koi kena jani paishe. Mahjabeen laga hatya kuri dia piche te reports hisab te Taliban khan pra tai laga family ke itu laga kotha kun ke bi nakuribole dhamki dishe. Ashraf Ghani laga government Nigeria agete tai Kabul Municipality Volleyball Club karone khili thakishe aro tai to ekta star player thakishe. Kintu olop din agete tai laga matha kati kena laga photo social media te ulaishe. Afghan te itia maiki athletics khan, specially volleyball players khan bishi diktari samna kuri ase. Prime Minister Narendra Modi pra Thursday din National Cancer Institute Haryana Jhajjar Campus AIIMS New Delhi te 806 bedded Vishram Sadan inaugurate kurishe. Tai itu event to video conference pra shamil hoi kena Vishram to inaugurate kuri dishe. PM Modi pra janta ke Sadan aro India laga health system opor kotha patishe. Vishram Sadan bana to cancer bimar thaka khan aro tai khan laga khandan ke bishi modot dibo koishe. PM Modi pra Haryana laga Chief Minister Manohar Lal Khattar ke tai khan laga sorkar pra bhal kam kuria opor khushi janaishe. Itu Sadan te bimar manu logote ahia khan ke air condition thakia laga bohibole jaga dibo koishe. Aro Sadan banate rupees 93 crore jaishe koi kena jani paishe. Inauguration te neta khan bishi shamil thakishe. Aro Union Health Minister Mansukh Mandaviya, Haryana Chief Minister Manohar Lal Khattar, Infosys Foundation Chairperson Sudha Murty khan bi shamil thakishe. Key focus area. जोरदार तालियों से, ladies and gentlemen, please join your hands together. ऐतिहासिक क्षण। हरियाणा के मुख्यमंत्री श्रीमान मनोहर लाल खट्टर जी, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री श्री मनसुख मांडविया जी, केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री डॉक्टर भारती पवार जी, हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री श्री अनिल विज जी, इन्फोसिस फाउंडेशन की चेयरपर्सन श्रीमती सुधा मूर्ति जी, संसद के मेरे सहयोगीगण, विधायकगण, अन्य महानुभाव, मेरे प्यारे भाई और बहनों। Tel dam narukhi kena utha ami khan sob dikhi pai kena ahishe. Aro itu toh othai din utha nishina ase. Nagaland te diesel dam 100.08 tak uthishe. Petrol laga dam bi 107.97 tak uthi kena ase. Pradesh te alag alag jaga nohoile bi district hisab state owned oil marketing companies pra desh bitor te botli aro dam uthai dishe Wednesday te. Petrol aro diesel laga dam 35 paisa pra 1 liter te uthai dishe. State owned oil marketing companies pra report ulai dia te jani pa, Pradesh te sobse bishi wala tel dam manga to Tuensang ase. Poila khobor ekta te Nagaland TV pra janai dia, tinta district te sobse bishi wala tel dam ase koa te, itu tinta districts Tuensang, Kiphire aro Noklak itia bi top te ase koi kena janai di ase. Tuensang te petrol rupees 107.97 aro diesel rupees 100.08. Kiphire te petrol rupees 107.90 aro diesel rupees 100.05. Noklak te petrol rupees 107.76 aro diesel rupees 100 ase. Nagaland laga alag districts chari kena itu tinta districts te petrol aro diesel laga dam to 100 opor ase. Nagaland capital Kohima te petrol 105.59 aro diesel rupees 97.88 te bikai ase. Dear viewers, to itu khobor khan loi kena News Now yate samat kuri di ase. Dhanyabad Nagaland TV sai thaka nimite.